A eiddo Beth Loesil wedi fagu yn Ffrainc wrth gwrs. Yn dod lawr nawr, newydd gael cipolwg bach ar way down out of the blue yn eiddo i Miss Anne Fisher. Dyna'r un diwetha chi weld fyny yn cael ei beirniadu. Ond mae'r sylw i weld yn bennaf ar y march, Lemons Hill Falcon. Yr un sydd wedi mynd â lygad i hefyd Owen, yn dyfe? Credu bod na benderfyniad ar fi'n cael ei wneud odi wir. Lemons Hill Falcon yn mynd â hi. Eiddo Joe Filmer, sef enillydd y march yma heddiw. Yn fab i dawthwyd signwriter ar fam Lemons Hill Firecrest. Ar gil wobr wedyn ni, yn mynd i exclusive diam. Beth Loesil yw'r perchennog. A wedi magu yn Ffrainc. A mae'r wobr gynta yma ar Pencampwriaeth i feirch neu adferch y Pencampwriaeth i'r Merlod Cymreig yn cael ei wobrwyo i Lemons Hill Falcon yn eiddo i Mrs Joe Filmer. A dyma ni tlws Brydfa Hilyn yn cael ei roi i'r ceffyl hynny. Ac os wy'n gywir, fe fydd na fedal air hefyd. Fydd na fedal air hefyd yn mynd gyda'r tlws yma. A fel i ni wedi sôn, dyw'r clysau ddim yn cael mynd adre, maen nhw mewn cwpwrdd arbennig fan hyn. Ar faes y sioe yn cael ei cadw'n ddiogel i'r dyfodol. A dyna pan mae llun mor bwysig. Yn wir. Joe Filmer o East Sussex yn mynd ar Pencampwriaeth Gwrywaidd yn yr Adran eleni. A dyma ni Joe yn ymuno ar ffotograffydd a'r ceffyl wrth gwrs. A Joe yw'r perchennog, Mrs Joe Filmer. Wrth gwrs, ie. Joe yw'r perchennog y ceffyl. A hefyd wedi fagu. O na, mae'n ddrwg i fi dim wedi fagu, ond Joe sy'n ei ferchen. Felly'r brydiwr, Mrs MC Gilchrist Fisher. Joe yn amlwg y moyn llun da. Ydy'r enner, drychad o'r enner. Mae ddim eisiau colli'r garden ag yw i. O, na di. Mae pob pencampwr yn heiddi i eiliad, a dyma ni fan hyn, Lemons Hill Falcon yn dod yn fuddigol ac yn ennill Pencampwriaeth Gwrywaidd Adran by. Ac y beirniad Anne Bigley yn penderfynu bod Lemons Hill Falcon yn llawn heiddi ennill y Pencampwriaeth yma, a llongyfarchiadau i'r perchennog Mrs Joe Filmer.